Joto no lamchak so, aini bo YouTube channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng. Tini yo nang buskang wo khupokta tuibimo khe bo sei. Skang phuh wo pho chung Maharaja Bir Bikrom ni saoh wo pho, chung ching chung wo, somaj ni tuiphang rao bai khe ye chung phehlai ye saih diping dei onglai phi ou. Akhe taoh wo pho, chung, chini somaj ni tuiphang rao khe ye thoihnoi thoihtham bodei khe onglai tongmo ni baoh panda wo. Akhe tini yo nai di, tini yo Bru kching Bru ongphi ye, somaj ni, Bru somaj ni khe ye, tuikhlai hoih yagmo kaukma rao tini souhphai phi ye tong ou. Are bo ye, chini jati bai panji wo le, kha khe le Isor ni patismemo rao de nangphi ha, hing pho chung ma choungphi ou. Ma mi hing khe chung le, tini yo pho se chini jati sahka wo bodei khe onglai tongmo ni baoh panda wo bari khe ye. Taoh wo khe ba le jati bai panji sailai ye, jati rungha thongha onglai tongmo ni somoi yo se tini yo pho chini jati bai panji wo le, bodei khe se ong ye tongmo ni baoh panda wo, jati ni somaj pho tuikhlailai ye taoh wo pho se tongpai khou. Are bo ye bari khe ye uanama souh se chini jati le bro zaga wo souh ye thanngnai ha. Bodei khe onglai tongmo ni baoh panda wo, nang joto no siri ni hing ye ma saphi mi sei, bo aini video nching yo nang paithe ha jora wo nai ni baoh panda wo nang joto no kabau phi ou. Akhe aini channel no ktang khe nang subscribe khe nai ni baoh panda wo nang no kabau phi ou. Phai di taoh wo bo video no sa chung khnalai nai le na. Ba, bo khupo thoi rao ni buskang wo phainai ma phaimo ni kau. Akhe brao pho thanng khe chung khupo thoi rao chung khakchang ye phai chini Bru mthoh khe Kaskau Council ni thai wo. Khe chung tini ro buskang wo ma phaimo khe ro chini Gumoti Gorji boro zaga wo, bo Parakto hingmo zaga ni, boro ni. Aro wo Bru Songrongma ni pet bai khe, Sri Onil Reang, Kaskau hing ye bung matang khe khe ye, lekha soi ye, brao no, somaj ni thai khe bohiskar khe ye je chithi rimo, kuno karon sara wo, abo ni tui ye se chung ro, chung joto kau salai ni ye phai ou. Khe prothom kau ha aro zaga wo brao hoihmo, je chithi hoihmo khe, je chithi hoihmo khe, aro wo kuno karon sara wo, kuno karon se mo kroi, je bo karon no se, bo manoi yo bo tini bung ar kungsi, ar kungsi hing sa ye abo dei ma wo zaga wo khe ye brao no para ni bohiskar khemo aro clearly kuno se mo kroi. Hing khe ro se mo khe kmai se yo, Bru Reang সমাজের সামাজিক আইন মোতাবেক, সমাজ হইতে বহিষ্কার পত্র hing se ou. Aro bohiskar potro hing pho brao ni kuno bo je ro brao sat jona ba sat poribar je sakle brao ni mmung wo brao allegation tuimo abo allegation clear ya. Akhe brao aro wo zaga wo spo spo no ri bo khe mmung to sama sanai nang buskang wo, joto ni buskang wo, jati ni buskang wo. Akhe ro soimo khe Mohon Chandra Reang, hing khe Roton Joy Reang, Bosonto Reang, Surjoram ba Saijoram Reang, Sadon Reang, Bostire Reang, khe Oronjoy Reang no ba brao family no brao bohiskar potro hingmo abo thik ya. Ma hing khe chini Bru ni chirachorito protha onujayi je riti onujayi yo abo Onil Joy Reang, abo kaphai ni basi, abo kapha wo tong ou. Bung no khe phai, abo nondam phai ou. Bung le chini Bru ni chirachorito somaj je protha onujayi yo bung le Kaskau songmo ya, ebong chini abo chung chini Bru somaj abo mani ya bo. Hing khe bung bo je bohiskar potro ri bo pho, abo bo sompurno bhabe chini Bru samajik niti onusare le abo le oboidho, oneitik ebong onachar se abo poriskar kau bo. Ma hing khe chini Bru somaj wo Kaskau rai ebong porisod ong phi khe aro zaga wo chini jemon somaj ni somorthon nang ou, temni no chini Manikya Raj poribar ni onumodon prapto ong ya khe abo chini somaj wo boidho ba abo chung sikrito, onumodon prapto ong ya khe abo chung Kaskau bo samai ya, rai bo samai ya. Kobo ko semai ya chung. Abo jinis to chini tong ou, chini somaj wo. Khe uasu no chini thon thekle sa, ari pho to chini rai bung bon phi ye, khe ni sa ni chini kan. Rajniti no ang khakchangmo yaphai ou. Aini bektigoto torof theke ba aini Rai Kaskau Porishod ni pokho wo ang kha kaham khakchangmo yaphaih yag ou. Khe tini chung ro wo baidhotamolok je taoh chung press ni, mami bo le chung je Songrong Mthoh ni je Anil Chandra je te samo sa thanngnai chini dawa. Khe je bsa poribar no je bohiskar hingmo. Abo chini Bru somaj wo ksung ksung je ongkhlai phaimo chini abo niyom ya, niti ya, achar ya. Hing khe bung no je jati theke bung no bohiskar hingma, nai to bung skal kmai de. Chini je Bru wo somaj wo ksung ksung khlai phaimo skal kmai bo se chung jati ni bad ni hingmai ya chung. Ekmatro bung no chini puja pali, nini kailai thing, thoinai thing, abo dei yo se bung no bad, bung no bsih kha khe ye aino to tongmai ou. Hing khe chung jati ni bad le chung kuno ksung ksung khlai phaimo raja porjonto se chini, abo dei khe Reang jati ni bad hing ye ri mani. Aino raja ni sason bo chung abo dei khna ya kho. Ain kroi. Hing khe taoh wo, bo ni bung sadharonto Anil Chandra. Je bung kaskau hing ye bung chini jati no, sat poribar bo le Bru somaj theke bad. Bung brekhe ri phimai. Bo songbidhan no tong. Sara biswo je Supreme Court pho sar khe rai ri mai nai ya. Taoh wo gonotontro ni jug wo pho. Hing khe raj sason ni amol pho no bodei khe kroi. Hing khe chung onek dukho nang ou. Mangba ye chung Reang jang bo no tini chung ma phailai ha, brao ni dukho, sukho pah chung no sa khnari ou. Abo ni karon no hing khe chini Bru bsa, bar khe ong tongma keha jodi phehlai ye, keha thalai ya, keha gothelai ya ong tong khe, abo no ba mimangsa khe thanng di. Abo no songsodhon khe di, haya no halai ya ma, thalai ya tong, thalai ya ma, abo no chesta khe di. Hing khe mani or, mani oporadh le brao no jati ni bohiskar hing ye notice ri mai. Hing khe notice temo te pore khnari ha. Jodi se brao jati ni bad kuno nini program togram ma thanng ya, khe bo le skal kmai, skal kmai khe sa khna thu. Bo proman se abo, proman ya, proman kha khe se, bichar achar khe kha, bung skal kmai no proman no. Abo dei khe se chini baidhota khe no khe, antaji yo khe mai ya. Bung skal kmai no jodi mai mi khe, ulta ang se ma si nai. Bekhe skal kmai rao no mai ri mi. Hing khe abo dei khe brao ba lekha tong ou, pora tong ou, hing khe se chakri khe pai khe, retire bai tong khe bo, brao msi ma brouh. Keha brouh no asuh dukho kosto ri bi ye, imang khe ye, skal kmai lai, lai khaoh bi ye. Ar khe brao no dukho kosto ri bi, abo no chung mai phai yamo, brao ni dukho sukho je abo no chung nai nai no taoh brao reing jaha chung phai ou. Amo ye jahate wo, je ong ha, nang bhobishyot bodei khe ri tang thou. Chini raikas bo pore theke chung kau kchaimo, jodi bo hang khe chung Bru jati yo sisa le lachimung krimo pho nai phisti, being jati bai solai ya. Bkha uaingsouh sti. Taoh bar khe tong le chung ba khe kheleng nai ya, opoman nai, lojjang nai, abo dei ma pho chung chithai na ha. Mano poro boro no promari di. Sa zaga ni tui ye bichar bai bono, dong le jati ni theke, Bru jati ma tong phi ang khe ba tong phi khe, ma bo. Kuno itihas wo bodei khe ya kho le, ar khe ong ya khe souh mi ye, beaini ghosona khe ye. Sorkar bo se, ugroponthi no bo se, beaini ghosona tong bo se, thanng ye sababik jibon pherao phai khe, mas khe mai ya. Palao chari khe, rang ri ma tong ou. Hing khe chini tma no pora do bo. Ro soimo nung ha le khe ba. Bo kuni chini sung sung soito teta duapor je. Bodei khe nuh du. Chung bo se rimai ya. Bodei khe ari ma odhikar. Kroi keha zaga pho ai. Hing khe joto no chung chile nai, hing khe ta jang abo to abo je bung sa nai, sa ye bo pore ye je soilaimo, abo bung pore khna nai, hing khe asuh kau sa no ang ta ja. Khe taoh bo bodeima ghotona tre waya tang thou hing ye na. Ba bodeima ong tongmo khe, bo la khe ya le hing sa le man bo to khe, chung joto no khaphang khakchangmo bai khlum bai bai. Chung jo